Okuhiga kw'aba kanso ya munisiparite ya Sheema barekyera aho okushorooza emishoro batarikuheereza abantu buheereza orikushushaniriza nk'omukami orikukama ente hatagihaire maizi ninga obunyaatsi, omuny'eishengyero wa Sheema munisiparite Dickson Kateshumbwa yaakuhayo obu yaaba naiguraho akatare k'ebitookye omu waadi ya Ndembo omuri Sheema munisiparite abashuubuzi barikwihwa omu bufunda obw'eitendero. Waaba nookama ente okabura kugiha amaizi, okabura kugiha ebinyaatsi, neekuha amata agandi? Tegashara. Mbwenu nimbashaba omu bajeti y'omwaka ogurikwija, ogwo ogwaza kutandika omu Julai, murondemu kasente kakye Tukwatanise tuteekeho ebitaara bya soora omu katare omu, twombeke na toyireti endiijo, abantu bafune ki? Obuyonjo. Hakabanza kubaho obutaikirizana ahagati y'abeebembezi hamwe n'abashuubuzi batarikwenda kufurika kwonka bwanyima y'okwetegyereza enshonga ahabw'enki baabaire baine kwihwa ahagati y'eitendero bakaikiriza ekintu eki abeebembezi baabasiimiire ahabw'okwakiira entunguuka. Abantu aba okwikiriza obundi bakaruga omu tauni eitendero aha maini bakaija kunuya hati nibateekateeka ngu habaasa obutakora kwonka bakahika kunu bakashanga ekintu kiboneire mwebare kwikiriza mukaija kunuya. Abeebembezi abari aha mureke tuteerere abashuubuzi aba omu ngaro. Mwebare munonga. Abashuubuzi b'eitendero mwebare kwikiriza tukakwatanisa ahabw'okuba kurahatarabaireho nkwatanisa eki Kibaire kitakuza kuhikiirira. So nimbasiima, mwebare kwija kandi nimbashaba ngu mugumizemu tukore ahabw'okuba bakuheereza ah'okurembekyera naiwe noteekwa kuhangusa eby'okurembekyeramu amaizi gakanye. Abashuubuzi boorekire okusiima kuhango munonga ahabw'okwihwa omu bufunda ekintu eki bashoboororeire ngu akatare ako aku bafurikiiremu nikaija kubayamba okuganyirwamu n'okubaisaho amaka gaabo. Nitusiima okureeba ngu tukahikire omu mwanya ogu ahakuba obu tubaire turi eitendero tubaire tufuuzire munonga kwonka eshaaha egi nitusiima Ruhanga kandi tusiima n'omwebembezi waitu okureeba itwe nk'abakyara tuganyiirwemu omu kushomesa abaana baitu, omu kubaisaho famire zaitu. Nitusiima munonga omwebembezi waitu. N'obu bataine nshonga n'okufuruka, baine okwerarikirira aha nshonga zitari zimwe na zimwe ezibanjiriirwe omunyeishengyero. Gira ngu eky'amashanyarazi na raitsi okituyambeho ogire oku wakigamba. Titwine titwine maizi, emaizi ahu tuhikiire aha abataka banyangariire, amaziba tugatahire twagamaramu. Mwagamba challenges ezi mwine ez'amataara, ez'amaizi. Ahansi aha hariho pipe y'amaizi. Ekizibu ky'amaizi ga Ndeebo na n'ebicweka ebingi n'ahabw'okugira ngu amaizi gakaba gatakumara. Kwonka amaizi agarikuruga Kyarwera bariyo nibombeka booster pump, tukarobinga ngu bombeke booster pump Kibingo epampinge amaizi gaze mushanga omu tanka garikubaasa kusapurayinga munisipalite yoona. Abandeebo mutakagira ngu baberwa aha nshonga y'amaizi. Aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Tayari West omuri Sheema. Ninsiima abashuubuzi. Abashuubuzi bangye mwebare. Mwebare.